サンライズ、武士もラブライブ、スクールアイドルフェスティバルオールスターズ。ほのかの家はおまんじゅう屋さんなんです。ホムラのおまんじゅう、ぜひ食べてみてくださいね。海より広く深い心を持てるように、身も心も鍛え続けなくてはなりません。Alright, good evening everybody. It's April 18, 8 p.m. I decided to postpone my stream, which is supposed to be on Saturday, but due to an issue on my internet providers, and I decided to set the delay to Sunday 8 p.m. So it will be conflicting with another live stream that I'm watching, but I will have to continue no matter what, regardless. So as planned, I will have to continue on with chapter 23 story, and then we'll move on to the event story, which recently ended. And then finally, let's do cool active DLP. So we're left off with episode 7? Okay. Yeah, I do remember. We were left off with episode 7 of this chapter. And apparently, I didn't have enough time from previous live stream, so I decided to move the schedule to another Saturday, which is now Sunday tonight. So I will have to eat. I'll have to eat while I'm reading the story. Wait a minute, is it? スクールアイドルフェスティバル以来、各部活間の交流が盛んになっています。これもあなたのおかげですね。さすがしおって。ええ、しおりこさん、とっても粘り強い交渉をしていたんですよ。やめてください。それも結局うまくいかず、皆さんの力を借りたのですから。それはそうかもしれないけど、やっぱシオッティが粘ったってことも関係あるんだよ。頼りになる生徒会長だね。今回も頼りにしてるよ。リナ、ちょっといい？大丈夫。どうしたの？新しい曲を作ってるんだけど、リナの意見も聞かせてほしいんだ。私でいいの？リナは僕も気づいていなかった僕の曲の魅力に気づいてくれた人だから。はあ、とっても素敵な曲だった。私、ミヤさんの曲本当に大好き。リナちゃんボード、わわー。Thanks。 じゃあベイビーちゃんの曲とだったらどっちが好き？ベイビーちゃん？あの子だよ。リナたちの部長。あの子の曲と比べて難しい。リナちゃんボード、プシュー。ごめんリナ、意地悪なこと聞いた。お水でも飲んで落ち着いて。はあ、
生き返った。あのね、私ミヤさんの曲もあの子の曲も両方とも大好き。比べられないの。うん、分かったよ。リナがいいって言ってくれるだけで十分。ミヤさん、校内合同イベントでこの曲歌うの？あれ言ってなかったっけ？僕それには出ないんだ。そうなの？残念。歌ってるとこ見たかった。今の僕じゃ納得のいくパフォーマンスを披露できないからね。まだみんなと勝負できるだけの技術も体力もないんだ。しばらくはトレーニングを積んで鍛えるよ。それに今回はあの子と作曲家として勝負してみたいんだよね。作曲家として勝負？うん、僕は自分の作曲家としての能力には自信がある。けどあの子の作る曲は僕にないものがたくさんあって、この僕でさえ無視できないものがある。だからこそ勝負してみたいんだ。勝っても負けても作曲家として得るものはたくさんあると思うから。そっか、わかった。今回は作曲家として全力で勝負なんだね。今回は不参加だけど、いつかステージに立つつもり。その時はリナも一緒に。楽しみにしてる。リナちゃんボードにっこりん。すみません、ランジュさん。確認してもらいたいことが。ちょっと待ってて。この曲だけはやっておきたいの。はあ、で、確認することって何かしら？雫？すみません、こちらです。隠さなくてもいいのよ。ランジュに見とれていたでしょう。まあ仕方ないわね。ランジュだし。ねえ、やっぱりランジュの元に戻りたいならいつでも歓迎するわよ。お気持ち嬉しいです。でも私は素直じゃないわね。私は同好会で頑張りたいと思ってます。でもランジュさんの表現はやはりすごいです。引き込まれます。それならやっぱりここに戻ってきた方がいいんじゃない？ランジュのパフォーマンス最前列でいつでも見せてあげるわよ。お気持ちはありがたいですけど、やっぱり私は。何？ランジュさんみたいにはできないから。ランジュさんの技術を参考にしつつ自分の道を突き詰めていきたいんです。そしてそんな私を先輩が導いてくれるんです。だからあの子にそんな力があるとは思えないけど。ねえ、ランジュは雫のことは認めてるし、私たち親友でしょ？まだ親友だと思ってくれるんですね。ランジュは心が広いのよ。あの子より私の方が絶対に雫を幸せにしてあげられるのに。ランジュさんってたまに子供っぽいところがありますよね。それなのにステージではあんなにすごい迫力で。イベント待ち遠しいですね。私ランジュさんと戦いたい。ランジュさんは私の師匠の一人ですから、成長した私を思いっきりぶつけたいです。雫。もうそういうところが好きよ、雫。今度のライブでやっぱり戻ってきたいって言わせてみせるんだから。それじゃあ私今日は帰るね。また明日。
No, Emma, don't leave. ちょ What? うん I'm pretty sure Karen is very worried sick. ああ、もうイライラする。 What do you mean, Kasumi? かすみちゃん？かすみちゃんじゃありませんよ。ああ、じれ何のことかしら。ごまかしても無駄ですよ。かすみんずーっと見てたんですから。合同イベントの準備が始まってからずーっとエマ先輩に声をかけようとして失敗してますよね。Oh wow, Kasumi looks like I'm here to fix your relationship with Emma. Dang. Imagine being like a Emma Karen fanfiction episode, but Oh, continue. 知ってたの？かすみんを甘く見てもらったら困ります。どうしてちゃちゃっと声をかけないんですか？どうしてと言われてもねねえじゃありません。かりん先輩ヘタレですね。情けないです。あとかすみん、しず子とおしゃべりできなかった時のことを思い出して悲しくなっちゃいます。言わないでよ。 For 自分 those で who も haven't 分か catch って up る with ん the だから。 story, Shizuku だったらもう temporarily ちゃちゃっ joined と the social 声かけちゃってくださいよ。 Shizuku temporarily それ joined the ができたら association for こ chapter んなに 21. 悩んでない And の then よ。 that's ねえ where かすみ Kasumi ちゃん、ちょっと reflected 付 on き合っ that てくれない？ towards Karen. 誰かと話したくて。別にいいですけど。本当？ありがとう。パフェごちそうするわ。物で釣られるかすみんじゃありませんが、いただけるものはいただきます。それじゃあ行きましょう。はあ、みずみずしいフルーツと素材の味が引き出されたシャーベットがたまりません。おいしい。喜んでもらえて嬉しいけど、私の話も聞いてよ。わかってますって。かすみん何でも聞きますよ。エマ、すごく怒ってるみたいなの。怒ってますね。ものすごく。あ、かすみんも怒ってますよ。かりん先輩と愛先輩は裏切り者ですから。でもエマ先輩のはかすみんが怒ってるのとはちょっと違うっていうか。やっぱり部に行ったことが原因なのよね。私はどこに所属していても前みたいに仲良くしたいんだけど。エマ先輩、部に行った今のかりん先輩には前みたいな魅力がないっていつも言ってますよ。いつも言ってるの？はい、耳にタコさんができるくらい聞きました。それはさすがにショックね。自分では上達しているつもりなんだけど。そりゃプロみたいな部に行ったんですから、歌もダンスも上手になってるとかすみんも思いますよ。でもエマ先輩の言ってるのはそういうことじゃないのかも。そういうことじゃないね。なんだかずーっと勘違いされちゃってる気がするわ。とにかくかりん先輩はエマ先輩がすごいっていうようなパフォーマンスをしないとダメなんです。そしたらエマ先輩もかりん先輩が部でやってること認めてくれると思いますし。そうね。今度のライブで今の私を見せつけてエマを納得させるしかないわね。はい。でもかすみん、かりん先輩のことを倒しちゃいますからね。あら、ライブを控えているのにパフェをパクパク食べちゃうような子には負けないわよ。
やり直し。この程度のクオリティじゃランジュのステージとして恥ずかしいわ。前回のステージの時に使ったチームが詳しいからそこに聞きなさい。あと照明についてはいっそパリに打診っていうのもありね。それは舞台袖に設置しましょう。使用する回数を考えるとそこに置くのが一番効率的です。スケジュールに遅延が？大丈夫ですよ。こことここを一緒に片付ければ問題ありませんから。焦らず落ち着いていきましょう。おお、いいねいいね。なかなかいい感じじゃない。でももうちょっと冒険しちゃわない？例えばほら、ここははい、こんなに円滑に全てが進んでいるとは。いえ、あなたの指示も的確で分かりやすいと思いますが。それは私も大好きですよ。今も楽しいです。Alright, let me check the backlog. Looks like I'm almost done eating dinner. Let's see here. So Lanju is not satisfied on the preparation. Okay. Patty's team about what? Wait, what? Why would she have accomplices from Paris, France? Let's see here. Okay. Wow, even Yuchan was impressed about Shuriko's that discipline and order, even in association. そうですね。迷いがなくてまっすぐな方なんだと思います。ちょっとあなたに対する当たりは強い気がしますが。きっと仲良くなれますよ。スクールアイドルが大好きな人同士ですもん。Oh my gosh, I wish I would have to commentate on Cyber Diva's minicamp, but I'll have to plug the laptop back. Hold on. Anyway, enjoy the last two chapters. I mean, last two episodes of the story. おーい、ダーリン。どうしたの愛？3年生の教室まで来て。あのさ、今週末一緒に合宿しない？2人で追い込みプチ合宿。愛ってばいつも急ね。だって思いついちゃったんだもん。ねえねえ、やるよね。はいはい、やらせていただきます。やったー！夜は語ろうぜ。嫌よ、そんな青春映画みたいなこと。恥ずかしいじゃない。絶対語る。愛？愛？あ、寝てた今。疲れてるのね。寝るなら布団に入ってちょうだい。そんなところで寝たら風邪ひくわよ。いや、プチ合宿頑張っちゃったもんな。さすがの愛さんも疲れた。目いっぱい詰め込んだものね。早朝ランニングに始まり、午前中は基礎トレーニング、午後は歌唱とダンス、夕飯の後にはエクササイズ。充実したね。ねえ、
どうして急に合宿したいなんて言い出したの？闘志を燃え立たせるため。闘志ね。前話してたことと関係あるのかしら？前って？野生のスクールアイドルの話。カリン鋭いな。まさにそれ。愛さんさ、セッツーと勝負して勝ったって思ってみたいんだ。ぶっちゃけそのために部に移籍したって言えるくらい本気で思ってる。私も同じよ。いつか追いついて追い抜きたい。セツナは私の理想なの。カリン、前はランジェみたいになりたいって言ってなかったっけ？だからランジェをお手本にしてるのかと思ってた。そうね。お手本はランジュの方かしら。ランジュは私にとっての完成形だから。果てしなく遠い道のりだけど、努力を続ければいつかは手が届く存在。私ランジュには追いつけると思うの。そのくらいの自信は持ってるわ。Alright, hold on for a minute. I just wanted to, let's see. I would like to check on the backlog for now. So I is trying to find a way to find her own purpose to become more than just helping out students in Nijigasaki, not just being the athletic students. She wanted to find like competition and becoming a school idol. So that's why she would like to talk with Karen for tonight. And what I wanted to do now is to prove herself that she'll be better than Setsuna. So even Karen has her thoughts on Setsuna. So that's what Diva is planning. カリン。でもセツナは違うのよ。アイとも話したわよね。歌もダンスも客席の煽り方もセツナは飛び抜けてる。でも本当にすごいのはそこじゃない。言葉で表現できない。セツナにしか作れない世界がそこにあるのよね。スクールアイドル未経験だった私でもセッツーの凄さは一目見てすぐに分かったよ。私もよ。私はきっとああはなれない。だから理想。でもそういう存在にこそ挑みたいじゃない？うん、挑んで勝ちたいよね。私のやり方で、私の魅力でその理想を超えてみたい。なんだ、私たち同じだったんだね。本気で挑んで超えたいんだ。それで見たことのない自分を見つけたい。そういうこと。ここで部で基礎から積み上げ直したわ。だから飛び越えるなら今の私がみんなを圧倒するのよ。もちろん愛のこともね。私たちみんなで勝負だよ。セッツーだけじゃない。カリンにもランジュにもカスカスやリナリ、雫にしおって全員で勝負だ。みんな最高のライバルだからこそ勝ちたいよ。ああ、もうなんかいいね、こういう会話。青春してるって感じ。私とカリン前よりも仲良くなれたよね。部に移籍してきてさ。そうね。本当は柄じゃないのよ。こんな青春映画みたいな会話。
そんな嫌いでもないくせに。なんか目が冴えちゃった。ねえ、このまま朝まで語ろうよ。はいはい、愛が起きていられたらね。Alright, we're almost at the end of the main story. After that, I'll have to move on to the event story, which recently completed. So the permanent draft is where I'll stop for this main story. Next Saturday, I will stream story chapter 24. 今日は Next week. 1週間後に行われる By イベン next トの Saturday, 公開 I'm 組 pretty み合わ sure せ抽選会を行いま most of the す。 players in All Stars have read this 参加者 story. 8人に1から8の数字が書かれたくじを引いてもらいます。引いた数字の順番で1回戦で戦いたい相手を指名することができます。 Well, let's hope 指名され that た番号 the の人は let's 組 hope み合わ that せ the が joint 決 event 定 will す be るので successful. 自分では Just, 指名ができな just so く you なる know, we're と only いう感 part じです。 one. We're only part one じゃ of あ the み main んな story. 一斉にくじを引いてね。せーの。あ、1番だ。それじゃありなちゃんは誰を指名しますか？ Well, as predicted, I versus Rina. まさかの愛さん、みなりんに指名されるの Oh, は come on. I would like 愛 to さ go んには against す her ごくお世話 friend. になってるから勝負したかった。今の自分を愛さんに全 I'm 部ぶ pretty つけ sure た my mic い。 is way loud on this. 愛さんに勝ちたい。愛さんが部に移ってから私だってレベルアップしてる。成長した私を見てもらいたい。りなちゃんボード。いいねいいね、嬉しいな。みなりんに勝ちたいって思ってもらえて最高だよ。よっしゃー、勝負だりなりん、絶対に負けないよ。 Oh, really? Are you 私も負けない。 gonna beat against your friend? では1回戦はりなちゃん対愛ちゃんに決定です。1週間後の勝負が今から楽しみですね。 Thanks for the announcement, Ayumu. それじゃあ2番のくじを引いた人誰ですか？ Oh, really? Who's gonna be on number 2? はい、しずくちゃん誰を指名しますか？ランジュさんを指名します。 Oh, come on, Lanju. しずくな You ら do ランジュを指名 realize すると思 Lanju's っ a てい year たわ。 older. Plus, 成 she's 長 very した姿 professional を見せてくれ in るのよね。 performing そのつ songs. もりです。ですから But 全力で勝負 here's して the ください。 thing: Shizuku is more on 言われるまでもないわ。 acting than voice ステージ than に手を抜い singing. たことは一度もないから安心しなさい。 Her approach will be different お against 望み通り Lanju. ランジュの本気を見せてあげる。それを聞けてよかったです。では2回戦はしずくちゃん対ランジュさんに決定です。一度は部に移籍したものの同好会に戻ってきてくれたしずくちゃん、どんな勝負になるか楽しみだね。かなたちゃん興奮してきたぜ。それじゃあ3番のくじを引いた人どうぞ。はいはい、かすみんです。そして指名はもちろんカリン先輩です。望むところよ。セクシーなんて可愛いの前では敵じゃないって証明してみせます。あらあら、私は可愛くてセクシーだから可愛いだけのかすみちゃんよりも有利になっちゃうわね。 It is cute versus sexy. かすみんだってセクシーってのはで Finalizing きます the もん。 third round choice, Kasumi and Kaden are up for ま third だまだ round. 成長中みたいだけど。ちょっとどこ見てるんですか？とにかく裏切り者のカリン先輩には負けません。お姉さんが泣かせちゃうわよ。 Either way, I don't think はい、 this is と gonna いう end こと well. で3回戦はかすみちゃん対かりんさんに決定です。
we'll talk about it. We'll talk about Kazumi and Karin after reading chapter 24 next Saturday. こっちでも勝つもん Kazumon! 3回戦が決まったので Well, the entire tension that Kazumi has built up since chapter 20 will be worth to compete now for next chapter. しおりこちゃんに決定です。しおりこさんとの勝負は生徒会長選挙の時以来ですね。あの時は完敗でしたが、スクールアイドルとしては負けるわけにいきません。負けを覚悟して勝負に挑む者はいません。私も全力を出します。望むところです。ですが簡単に勝てるとは思わないでくださいね。せつなさんを相手にそんな余裕はありません。万全を期して挑むのみです。ということで、これで対決カードが出揃いました。早くも熱気に包まれる会場。1週間後のイベントが楽しみですね。スクールアイドル同好会を応援するあなたも、スクールアイドル部を応援するあなたも、当日は応援をよろしくお願いします。みんなでいっぱい楽しんじゃいましょう。 And with that, that's the end for story chapter 23. Ooh, this is over. Tomorrow we will have story chapter 24. By tomorrow afternoon in Japan. So I do think that we'll also have SBL 10. Or was that SBL 11? I cannot count. Where is it? Oh, it's over here. So I will not discuss much on the All-Star Festival, but basically, short answer is yes, Setsuna was the former student council in All-Star's main story. You might want to read story chapter 9 to find out what happened. So, long story short for this All-Star Scouting, Rin is the winner because we have not seen a card for a long time that uses natural attribute and voltage type. In the Japanese version, they named Rin's card Rin's Atelier. In the English version, they translated it to Rin's Studio. Next up is the loser for this batch. I think it will go to Shioriko, second festival card. The reason is because her LSA has her LS live show active or active ability is a revive. But however, she does have a higher stamina skill. So basically a beefed up Yume no Ippo Ayumu, but focusing on cool cards. Last one, I guess the middle part, the neutral, the one that gets no wins or loss is Yoshiko. Well, she does have SP gauge gain for start of an AC. It's not gonna be that long because every start of an appeal chance, she'll gain SP by 1% by her own appeal. So you divide that, it will be at about 100 plus. And then lastly, voltage SP skill gainer by 40% of her own appeal. That is all I can think about it. I might also stream the upcoming marathon event in Japanese version. So that is all. Now, for the global version, story chapter 24 will be coming out. So tomorrow afternoon, we'll see who's going to win. But if you want to find out, you'll have to watch my live stream back in February 28th. But I guess it's in Japanese, so
next chapter, I will finally find out how the event unfolds. So, regarding what you said about is it a secret? I think story chapter 9 is more or less one of the most important chapters for Setsuna in the main story. So that's why I prefer to look up at the event story yourself to find out how did Setsuna dethrone as student council and give the crown to Shiori. Alright. Is it? Alright, back on. 日々進歩する科学技術 Sorry I have to 生活を支 replay. える便利な道具 Sorry if I have to 未知の replay 解明 this event 奇跡の story 発明 with that 世 voice 界の line 明日 because を支える uh, 天王寺ラボ there へ you go. ようこそ I replayed the voice line because it didn't seem to capture it when OBS is disconnecting. Stupid internet issues. Blame it on the Philippine internet. はじめまして。科学雑誌サイエンスミューのライター綾瀬絵里です。 Science Mew. 本日は取材を許可してい Interesting た to だき use あ the りがとうござい name ます。 from their group as a こ science ちらこそ lab. 今日はよろしくお願いします研究員の高見千佳です存じております。他の雑誌やネット記事でお名前を拝見したことがありますから、普通の水道水を天然温泉に変える装置を開発したんですよね。入浴剤を使わなくても Oh, 全 hold 国 on, の hold on, 温 hold 泉を on. 体験できるよ私ってば有名人その装置のお話もぜひ聞かせてください。それで今日は所長の天王寺里奈さんは今日は私が所長だよ代理です代理？じゃあ所長は留守ってこと？あ、お留守ということで。いいよいいよ楽な感じで話してアリナちゃん。いや所長も本当はいるはずだったんだけど急に海外へ出張することになっちゃったんだ。じゃあ取材は日を改めた方がいいかしら。帰っちゃうの？せっかく来てくれたんだし中を見ていってよ。研究員のみんなも揃ってるからいろいろお話できるよ。お菓子もあるし。お菓子ね。なんだか友達の家に遊びに来たみたい。そうね。所長が不在の今だからこそ聞ける話もあるかもしれない。わかった。お邪魔させてもらうわ。さあどうぞ。夢の研究開発の秘密基地天王寺ラボをご案内。お話しするならやっぱり応接室？でも所長室もかっこいいから見てほしいし。食堂ならご飯食べながらできるからそっちの方がいいかな。温泉装置もそうだけど、所長の代理を任されるなんて本当に優秀なのね。さあ Well, what do you think, Chica? Can you answer that question to Ellie? だって一時的とはいえこのラボ You're の代 representing the lab 表 right 最 now. 高責任者よ。 Oof. 並の実力じゃ任されないわ。Ellie is trying to give Chica the そうだよね apprenticeship. すごいことだよね。ラボのみんなからは心配され Hold た on, ん this だ is my けどやっぱり favorite. 私いた Hello, Rico. And just like what I originally did in Japan, in the Japanese version, I'm gonna screenshot your. There you go. Yeah, this is my favorite. Every time Rico goes off to find Chica, she would end up going off scolding her. Oh my gosh! Watch Love Live Sunshine Season 2. That was a crowning moment for the antics of Chica and Rico. リコちゃんまた仕事放り出してフラフラしてたのね。
書類整理が面倒なのはわかるけど、今はチカちゃんが所長なんだからしっかりしてくれないと困るわ。だってやってもやっても終わんないんだもん。休憩しないと頭が変になりそうなんだよ。だからって5分おきはさすがに休憩しすぎよ。もうわかった。じゃあ残ってる書類が半分、いえ3分の1終わったらご褒美をあげる。ご褒そう、なんでもチカちゃんの好きなものをあげる。だからもう少し頑張りましょう。 She's trying to treat her as if she's like Shiitake. It's kind of funny. Like, here goes. I initially thought that she'll have to explain the entire thing in about 1 minute, but it turns out she will be giving her a reward by giving her only a third of the paperwork. So, well, it's just my naivete and interpretation when I first read the story in Japanese version. わかった、頑張ります。 Oh, of course, you would do that for じゃ Rico, あ do 所 ya? 長室に戻りましょうね。楽しそうなラボね。 Yep, it's gonna be a fun time in the lab. Except, who knows? It's gonna be full of unusual experiments. Brought to you by Chica Tennoji ご Lab. 褒美ご褒美。仕事が済んでからよ。もうごめんなさい。来て早々変なところを見せちゃって。サイエンスミューの綾瀬さんよね。 Yep. エリで構わないわ。あなたもここの研究員なの？いいえ、時々みんなを手伝うこともあるけど。 Aw, the chief 普段は所長の secretary. 秘書を務めているの。 See, Chica? 桜内莉子です。 Rico has more responsibility than you. エリさん。こちらこ Even そ。 Rina is first year. She's the mastermind behind those experiments. 本当だ。これってもしかして。あ、そうだ。エリさん、先に研究員のみんなを紹介するよ。コンロに炊飯 That's a 器。 good idea, Chica. Introduce your researchers それ one に by one. 作業台に並ぶ食材の This is 数 not 々。 ironic, by the way. もしかしてここ厨房？ You might want to そう look いえば around, Ellie. ここの食堂の食事って美味しいらしいわね。 Yep, it sure looks delicious. おや、知らない人がいる。 Sleeping Beauty has come to take her place. なんでこんなところにベッドが？いたいた。かなたさん、この人うちのラボに取材に来てくれた綾瀬エリさんだよ。 Oh かなた wait, さんのこと why 紹 is 介 this しよ not... うと思って。 My chat is not even updating, even if I type. そういえばそんなの It's ある always って like 聞 that い if I た have よう to な。 refresh 聞かなかった the よう browser な。 source. Hold on. はじめまして、研究員のこのえかなたちゃんです。どうぞよろしく。 Okay, hold on. Hold on, Kanata. I cannot believe my internet sucks. Sorry. よろしく。研究員の方だったのね。でもどうして厨房にベッドなんて？研究成果を出すのに必要なものは良質な睡眠だよ。いちいち仮眠室に行くのも面倒だし、それにここは厨房じゃないよ。かなたちゃんの研究室。かなたさんは食物や料理に関する研究を行っているの。かなたさん自身も料理がすごく上手で、食堂の調理スタッフも兼任してくれてるのよ。へえ、研究だけじゃなくて食堂の料理まで興味があるわね。料理は科学って言うし、いつかごちそうになりたいわ。 Your cooking is said to be science? じゃあごちそうしましょうかね。ほい。 By the way, we're having cheesecake tonight. 美味しそう。
And this is what Kanata pulls out from her これは sleeves. チーズケーキ？そうか、さっき廊下に漂っていたのはこの匂いだったのね。 I barely understand what Kanata is ちょっと serving. 依 Lots 頼 of を受けてね。 cheesecake. But what's with the vials and beaker? 幸せ絶頂。完全無欠のチーズケーキの Like 研究開 Cooking, 発を行 baking ってい cheesecake たのさ。 with chemicals that Kanata 成 is 分的 aware には of how to 問 use 題ない them. と思うんだけど、 And then 実 and 際 then all に of a 人 sudden, 間 she が would put 食 in べた場合 aspartame どう感じるのか。 and the ingredients. 自分だけで確認するより、いろんな人に食べてみて I もら think った it's 方 soda が sweetener. データもたくさん取れるからね。 Of 味見 course. してみてくれないかな。 Aspartame is カナダさんのチーズ soda ケー sweetener. キ食べたい食べたい。ね、エリさんも。 Oh, come on, I want to eat ちょっとチカ cheesecake. ちゃん、いきなりそんなことを。いいのよ。実を言うと、さっき廊下で匂いを嗅いでからお腹が空いちゃって。それに、これも取材の一環だから、 Ellie's ぜひ stomach 協 is 力さ going せてほしい hungry. わ。 Alright, give her some cheesecake, あ will り ya? がとう。じゃあ、これと、これもよろしく。 Hmm. 同じチーズケーキ？同じじゃないよ。こっちはチーズの種類を変えてあるの。匂いを嗅いでみて。 I was wondering why 微妙に違うから Kanata has three も different う一つの方は different 材 kinds 料 of の配 cheesecake. 合が違う。それからこれもね、スフレチーズケーキ、ニューヨークチーズケーキ、あと冷蔵庫にレアチーズケーキがあるから今出すね。もう固まってるはず。 Okay, no bake cheesecake. I'm pretty sure I might bake that once I'm going to the city. Souffle cheesecake, New York cheesecake. I love my favorite cheesecakes. すごい量ね。使うチーズや他の材料の種類、 Various. 配合、 That's そ why れに it, 調整時間も変え that's て why み it た。 smells different for Ellie. 味、食感、口に入れた時の香り、後味、 I 詳しく教 kind of え lowered て。 the streaming quality a little bit because the upload speed slightly lowered the last time I 無 tried 理 to しないで stream. ね。 I 大丈夫。 I didn't even 言った bother でし to ょ？ check the これも取 video 材よ。 quality on my それじ Genshin ゃあ stream 遠慮な yesterday, く。 last night. I mean, back on last Friday. I didn't even bother to check my Genshin stream last night, but I'm pretty sure it went well with a few lags and skips, but mostly lag. So anyway, chapter 3, we got Kotori and ごち Pillows. そうさま。美味しかったよ、かなたさん。 Oh my gosh! お粗末様でした。みんなのおかげでデータがいっぱい取れたよ。一生分のチーズケーキを食べた気がするわ。でもすごく美味しかった。こんなに美味しいチーズケーキを食べたのは生まれて初めてよ。お腹もいっぱいになったし、次の研究員のところに行こう。隣の部屋だからすぐだよ。待って待って、かなたちゃんも一緒に行く。かなたさん、その箱は？ Yeah, what's on the box? さっきのチーズケーキだよ。試作段階だけど評価は上々だったからね。 Okay, this 依 sounded 頼 like 人にも they just 一 put. 応食べてもらおうと思って。 Sounded like Kanada is putting them on a 依頼人って putting them as experiments これから on 届けに行く testing out the の？ cake that she made. 近所の方なの？まあ近所といえば近所かな。 Oh, I wonder. In the classroom. 小鳥ちゃんいる？はーい、いますよ。イエーイ、小鳥。ちかちゃん、リコちゃん、かなたさん。それからもしかして取材綾瀬エリよ。よろしくね。How did Ellie and Kotori not know each other? Dang, they're part of Muse. How come Kotori is on a different affiliation for this event story?
Oh my god, really? 南小鳥です。取材なんてドキドキしちゃう。面白いこと言えるか Why should I not forgive this little bird? あなたのことも知ってるわ。おがくずから白くと同等の生地を作る技術を開発したのよね。こんなことを可能にするなんてすごいわ。そうだよ。小鳥ちゃんは布とか服とかの研究と開発をしてて、これまでにもいろんなものを作り出したすごい人なの。服飾業界からも注目されているのよね。 Oh yeah, she 新しい likes 生地の開 to. 発 She 依 likes to 頼 make. も多いし、 She likes to make 中には costumes 服 for のデザインの news. 相談もあったり So す she るし。 became a fashion designer at the end of the なんだ anime. か恥ずかしい。どの技術や製品もたくさんの人と協力して作り上げたものだから、別に私がすごいわけじゃ。開発の一端を担っただけでもすごいことだと思うよ。ってことで、はい、お納めくだ So さい。 weirdly playing with her. 頼んでたチーズケーキだね。 Oh, nice. ありがとう。 Wait, what did she order? The souffle, the New York, or the no bake one? じゃあ依頼人って小鳥ちゃんなんだよね。小鳥ちゃん、チーズケーキが大好きなんだよ。Mm-hmm. I will have to recall if Kotori likes to eat な cheesecake かなか運命のチーズケーキには出会えてなくて、 in Dengeki Archives. かなたさんに相談したら作ってくれるって。何種類か用意してみた。うまくできたとは思う。小鳥ちゃんの運命の子いるといいんだけど。ありがとう。じゃあ私も。はい、 Oh どう my ぞ。 gosh. かなたさんの運命候補たちです。 Potential soulmates, your pillows! 枕しかもこんなにたくさん。 That's a lot. 私も And か I'll なたさん count. から依頼を受けて枕を作ってたの。羽毛や小豆みたいな既存の I'll 素材 count の for you. How 開 many 発 pillows した are 新 there 素 for 材を the 入れたのもある CG? よ。 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Of course, there are 8 pillows, just enough, more than enough for 5 of them to sleep. You're not getting 子 sleepy. 守歌や夢 There's の one コン that トロー sings ル機能を lullabies. つけたものとか、 One to control カラー dreams. の生地も There's also それぞれ中の素 covers 材 with に合ったも fabric のを to see 使っ what's てあるんだ。 inside みん them. なも触ってみて。 Oh, come on. You don't have to, これ Kotori. は確かに気持ちがいいわね。いけない。今はまだ勤務中なの。 No! Rika, don't sleep! Oh, Kanata has already slept. チーズケーキでお腹いっぱい。ふわふわ枕で眠る。ほわ。眠っていいよ。そうしないと枕との相性はわからないから。みんなが眠ってる間に私はチーズケーキをいただくね。 I'll eat all the cheesecakes while you're おやすみ sleeping. なさい。 Oh no, Kotori! Don't! They're still hungry! No, they're sleeping. Gosh dang it, Kotori. Save some for the rest of them. I like this event story so far. Full of experiments. Even though we only have 露 like 天風呂。 2of them. 海。きれい。 What is Chica thinking? We found Megumi. 何 Megumi from 何が起こったの？ Konosuba. Explosion, right? わからない。爆発音みたいだったけど。みんな、あれを見て。窓の外。わーお、虹色の煙だ。綺麗だね。 Oh my gosh, you have got to be kidding me. Rainbow colors. I know what that means. Okay, Joe. Let's look it up.
I forgot あそこ when I read in the Japanese version. I have to look up on Kimuri, and it turns out to be smoke. So I don't know why. I don't know why the upcoming experiment shortly is spewing out rainbow smoke. Finally, ここです。 the last scientist that we've ever need, Setsuna. よかった無事だったんだね。はい。でもまた失敗してしまいました。ここに並べてあるのは薬品かしら。初めて見るものばかりだわ。それに床には奇妙な文字。一体何の実験をしていたの？ Gee, I wonder. 異世界の門を開く実験です。 Of course, parallel world. 今なんて？ Yeah. 異世界です。私たちの住む世界とは別の世界。魔法を操って精霊と会話できたり、街も人も機械仕掛けだっ You know た what? り、 I'm in 生 new 活 to 拠 your 点が long 宇宙だっ talk, たり、 and I would like to pull up my 現代 stream でも解 archive 明で just き to ない prove 謎の it. 物質や建造物は世界中に数多く存在します。超古代文明の遺物や宇宙人のテクノロジーなど様々な説がありますが、 Ooh, are you 異世 done? 界人によってもたらされたものという可能性もゼ No, ロ the ではありません。 possibility of such things. ちなみに今は機械仕掛けの世界につながる門を開く実験中でした。 Okay, are you done now? 機械工学 Oh, は今後 please! の私たちの生活に密接に関わる分野です。さらなる発展のために異世界の技術を取り入れたいのです。 Oh my gosh, you're so wordy for this. 夢が広がる話だよね。かなたちゃんは24時間365日寝ていられる世界に行きたい。とはいえ、そろそろ他の研究にも手をつけてほしいところなんだけど。いいんじゃないかな。せつなちゃんには熱意のままに突き Much 進ん like で Chica 極 wants め to てほしいよ。 wants to see the 何 sunshine. かを調べたり作ったりするのってす Chica ごく根 decides 気のいる to ことじゃ look ない？ out for Setsuna's 何度も passion. 挑戦して Just so you know, 失敗したら Setsuna それがどうしてなの loves かまた調 sharing べ her て、 passions. そうやって少しずつ進歩して進化していくんだよ。途中でやめちゃったらそこからはもう絶対進めない。だから止まらないでほしい。それに最初は何も起きなかったんだよ。それが爆発するまでになったんだからすごいよ。次は本当に異世界に繋がっちゃうかも。Uh-huh. チカさん、ありがとうございます。この有機切な世界のため、応援してくれる皆さんのため、必ず成功させてみせます。 Setsuna is now motivated. 魔法陣のミスも書き直したし、薬品も新しく用意したし、準備万端。いけるよ、せつなちゃん。 Where is my いよいよ異 where's 世 my 界への門が。 browser capture? よく考えたら魔法陣って魔法を使うときに使うものよね。 Of course it's full of でも magic. ここは最先端の科学技術を扱う研究施設で、魔法が科学に変わる瞬間を見られちゃうかもね。いきます。1001回目の我が呼び声に応え、門よ開け。 Here comes the explosion, everybody! In 3, 2, 1. Now, I did comment on the initial playthrough that there's actually smoke around it. I can literally see, and it fades away. The sports center is full of colorful crap. 何か降ってきたよ。これは花びらです。こんなものが現れるなんて初めてです。これはもしかして異世界からやってきた花びらなのでは。一瞬だけど門が開いたんですよ。やった、やりました。 Oh, nice. 諦めないでいてよかった。次はもっと長く門を開いていられるように頑張ります。
Well, that's the end for Setsuna's chapter. I will have to replay one of the moment where I immediately got, well, I guess, was that basically commented on Setsuna's long wordy comment. Oh, it's right in front of my source. Alright, just gonna mute the game source a little bit. Right here. So you know, I actually use the stream archive that I've been playing on my old archive. Why is this not loading up? Oh, you have got to be kidding me! I just wanted. Oh yeah, I put it on mute. Keyword zero. Is she referring to? 私たちの生活、世界の技術を取り入れた。機械工学は She's not 今 over. 後の私ません。 Under Setsuna's mind. So I'm replaying a little bit because I remember the entire description. I kind of laugh myself trying to think. Oh, how would you explain, Setsuna? It's very long. Keyword zero. And then I have to decode some of the description on that. 機械工学は She's not 今後 over. の私たちの生活に密接に関わる分野です。 Okay, I'm done with this one. Yeah. Alright, let me bring back that source and continue to where we left off. Long story short, I didn't expect that it says in assets explain everything ここが所 in a 長 very 室だよ。 detailed manner. 失礼します。 So we're now at the そういえ student ば council 所 room, 長室に行 which こう is としてい actually た the のよね。 researcher, すっ the かり忘れちゃってたわ。 headmaster's lab. 今日は取材の方がいらっしゃる日だったんですね。来て早々実験に付き合わせてしまって I す thought I み would ま do せ a ん。 little callback on a previous live 想 stream 像で because もなかった I'm けどね。 basically replaying でも replaying 貴 the 重な体 event 験ができ now た that わ。 it's already ありがとう。 translated in English. さんさん、エリさんもみんなも座って。エリさん、何でも聞いていいよ。何でも答えるから。 I'm pretty sure じゃあ May いろい 1 ろ聞か Labor せてもらおう Day か I しら。 will replay まずは like the event story and it's not gonna be on replay tag because I only stream the event story on 服の Twitch. 力で世界中から争いをなくせたらいいなって思います。 I wonder what they're talking about. I would like to rid the world of all conflict through the power of fashion. Yep, Kotorei the fashion designer. 素晴らしい目標だわ。あなたならきっとできると思う。応援し Sure て do い you る have わ。 the talent to do that? Of course. I あり mean, がとうございます。 how come you did not want to see it? やっぱり取材って緊張するね。かなたさん、いつもと変わらなかった気がするけど。そんなことないよ。見たまえ、このカッと開いた両の目を、カチカチにこわばる口元。 Not わらないですよ。 even. You're not even serious, Kanata. ねえねえ、次の質問は何？他にどんなことが知りたいの？あ、研究所の中、もっと見る？ Alrighty then. そうね。じゃあもう一つだけ聞いていいかしら。 What is it? この研究所では時間を操る研究がされているというのは本当なの？ Oh my gosh, look at this one. This is gonna be tense. それって確かリナちゃんとチカちゃんが一緒に研究してる。どうしてそのことを知ってるの？まだ極秘の研究なのに。 Gee, I wonder who leaked that. だ I から wonder 詳しい内 who 容 leaked は that 誰も知らない。 experiment. そういう噂が流れているってだけ。でも火のないところに煙は立たぬってい Oh, うじゃ she's ない。 trying to fan off the smoke to 情 find the 報が漏れ flames. ていたってこと？一体どこから？私、誰にも喋ってないよ。 I'm pretty sure Chica doesn't. 私もです。断じて口外していません。私
私も何もしてないよ。資料を持ち出したりもしてないし。 I'm pretty sure we all know who did it. かなたちゃんもりなちゃんも知らないと思うな。データの流出だってない。ん？かなたさん、 What is it? まさか心当たりが。お昼休憩とかラボでみんながまったりしてるとことか、 It たま seems に写 Kanata 真に撮ってラ violated ボ one の of those 公式 cardinal SNS に one of 載 those せてるよ cardinal ね。 rules of keeping confidential data. Picturing on social media. ラボの堅苦しいイメージを払拭するためにみんなの自然な姿を。もしかしてその写真に資料が写り込んじゃったとか？ Unfortunately, yes, Kotori. そんなところから削除、今すぐ削除しなくちゃ。 9 out of 10. Reek Yako voice acting on this event. 遅いわね。 I knew it. Ellie was not impressed. このことを記事にするのは待ってもらえないかしら。まだまだ問題点が山積みの研究なの。とても発表できる段階じゃなくて。夢物語だとしても、それはそれで面白いと思うんだけど。Well, 今度は一体何なの？ well, the interview was ruined because all Ellie had to do was just ask one question. Are you creating an experiment that manipulates time? What's interesting to me is that it looks like trying to build like a machine to like control time. I'm pretty sure it's from the anime Steins Gate. But this one's pretty different. You have school idols create experiments in Nijigasaki. They're currently on the second floor. ここは時間操作の研究室。チカちゃん、ロックの解除を。なんだっけ、暗証番号。この間変えたばっかりだから。思い出した。りなちゃんの誕生日だ。 Rina's birthday is November 13, so 2 days away, 2 days after Rin's birthday. 部外者の私がいるのにそんなこと言っちゃダメよ。暗証番号が誕生日とか I'm pretty sure the 一番言っちゃいけ passcode ないパター is... ンでは？ Oh my gosh, Rina, why did you set your Why did you set your birthday as your password? 部屋中がみかんだらけ。 Maybe あ add そこ some の機械か props? らみかんが次々出てくるわ。なんなのあれ、みかんを作る機械？時間操作の装置だよ。私とりなちゃんの Time manipulation 努 device. 力の結晶。 Come on, Chica, you're not going 時間操 all 作装 mad 置。 scientist for this 時を止め、 for 巻き戻 this し、 machine. そして進める。科学の不可能に挑む人類の英知。英知の結晶、絶賛暴走中みたいだけど。 Oh my gosh. ちょっと待ってて、すぐになんとかするか Do ら。 something! まずは制御パネルを開いて、その前に私の識別コードを認証しないといけないんだった。A、B、 B, 3、 3, 5。 5. 打ち間違えた。 Do something! このエラーコードが表示されるってことは、 This こ CG っ is ちの getting 配線 zoomed を直してこのレバーを引いて、こっちのボタンを、あれ違ったかな。 Why? 大丈夫かな。私たちにも何か手伝えることないかな。ですが、私たちはこの研究にはあまり関わっていませんし、中途半端に手を出したら事態を悪化させてしまう可能性があります。とりあえず Why don't we pick up Mikan oranges as a bot? 隅っこに段ボールあるから Unfortunately, those これに oranges are 詰 gonna めてこう。 be coming out really fast, Kanata. みかんに阻まれて歩きにくい。
そもそもどうして時間操作の装置からみかんが出てくるの？ For some 何 reason, が it どう looks 関 like 連している summoning のか oranges 全くわから than ないんだけど。 controlling time. 天王寺ラボのモットーは人々の暮らしに寄り添うだからね。生み出される技術や製品も生活に馴染みやすい形をしているんだよ。 How many oranges do you eat, それ Chica? でみかん？ Oh my gosh. まあ確かに馴染み深いけど、やっぱり関係ない気がする。ダンボールはつかめたけど、みかんに埋もれて引っ張り上げるのは無理だわ。 Oh my gosh, we're gonna die! 装置はどんな感じ？ I'm pretty sure they're stuck. なんか制御パネルが全然反応しない。 I know it. Chica's not leadership type. 一旦出ましょう。とりあえず廊下にみかんを出して動けるだけの余裕を確保するのよ。無理です。身動きが取れません。 Oh no! 息苦しくなってき Just た。 as the shortest around the group, she's getting squished by oranges. ぼんやりする。 Oh no! 小鳥さん、寝てはダメです。しっかりしてください。 Ah, no, they're getting squished! 何か手はないの？ What do you think? 警報が止まった。みかんも止まったっぽい？みんな大丈夫？チカちゃん大丈夫よ。そっちはどうなったの？装置の暴走は？全然言うこと聞いてくれないからね。コンセント引っこ抜いちゃった。And we ended the story with Chica loving Rico again. I'm joking. But at least both of them made it out alive. 空気がおいしい。頭もすっきり。 Well, what do you think? You almost got なんとか choked by a 脱出できたわね。 large room full of 窓に手が oranges. 届いて本当に良かったわ。 Yeah, you're still fine, Kotori. でも装置は大丈夫なの？ちゃんとシャットダウンの手順を踏んだわけじゃないんでしょ？それなのにコンセントを抜いちゃうなんて。大丈夫大丈夫。今までにもどうしてもわからないときは強制終了でリセットしたこともあったから。 It was never それで broken? 壊れたこと Come もな on. いし。前に If 別の only 機 Rina 材 was にそれ there を as やっ an て event, 壊してい as ませ a んでした guest か？ character, she would have solved the problem どう herself. だったかな。仮にもものづくりに携わる立場なんだから、もっと丁寧に扱ってちょうだい。さっきの強制終了で壊れてないといいね。そうね。未完成とはいえせっかく作った夢の装置だもの。日の目も見ずにスクラップじゃあまりにももったいないわ。まあ仮に装置が故障して研究が中止になっても今回の体験だけでちょっとした記事は書けそうだけど。エリさん、社長室でもお願いしたけど、このことは本当に。 What did Ellie ask? Oh, come on. Of course, confidentiality. エリさん、はいこれあげる。 Those are oranges from the machine, こ right? れ装置から出てきたみかん？いいの？こんなにたくさんもらっちゃって。だから装置のことをもう少しだけ内緒にしてて。その代わり研究の成果が出たら一番にエリさんに教えるよ。 Well, the first trial had an unexpected Wakata. result, and it Matte pops るわ。 out Mikan oranges. その時はうちの雑誌に独占取材させてちょうだいね。ところでこのみかん普通のみかんじゃないのよね。食べたら何か起こるのかしら？ Oh my. What 食 do you べた think? 分だけ時 Time 間 will が stop 止ま based る。 on how much you... 多分 Excuse me? 多分ね。サイエンスマガジンの記者として
身をもって効果を検証してみるわ。 Time will stop based on how いろ many いろな話を Mikan 聞か oranges せて she くれて eats. ありがとう。 It'd be interesting. She would be frozen for like 2 hours if she eat 2 Mikan oranges. Well, in the Nijigasaki High School 食べ Idol ても Club 食べて room, も減りませんね、みかん。スイーツ系はネタ切れの気配なんだよね。普通のお料理にも使ってみるか。一応これもラボの重要機密だし、近所に配って回るわけにはいかないもんね。頑張ってみんなで食べきりましょう。でもこのみかん調べたら成分は普通のみかんと変わらなかった their よね。 nutritional values. 栄養価は Whoa! ものすごく高かったけど、 What does this mean? 3 times the 時間 vitamin が C? 止まった感じもしないし、成果を出すにはまだまだかかりそうだな。 Oh, come on, Chica. Why would you? メッセージ。エリさんだ。チカ、久しぶり。ラボのみんなは元気かしら。今日はあなたに知らせたいことがあって連絡したの。 Of course, この前の Ellie is 取材でも the らった winner みかん。 of the あ event れを食べたら because 本当に of 時間 her が止まっ scouting たのよ。 UR card. A balance of 原稿を appeal 書く前に and 食べたんだけ technique. ど、書き終わった後に And 時計を she's 見たらほ also とんど時間 Smile が進んで SP なかった card. の。あの装置完成してるんじゃないかしら。また取材に行かせてね。あ、雑誌は来週の月曜日発売よ。みんなにもよろしく。 Barely any time had passed. Ooh. Superpowers. どういうこと？エリさんの時間は止まったの？私たちは何もないのに？そうだよね。強いて言えば体の調子がすごくいいくらいで、他には何も。もしかして栄養たっぷりのみかんを食べてめちゃめちゃパワーが出たから原稿も早く書き上がったとか。可能性はありますね。これもある意味時間操作と言えるかもしれません。体感時間の操作です。つまり失敗だけど失敗じゃなかったってことだね。 Well, courtesy of Mikan Girl. また一歩目標の達成に近づいたよ。 Well, at least they made the experiment よ well. ーし、今日も However, 暮らしに寄り添う楽しい I wonder what's 発明 gonna happen if みんなで Ellie would eat too many oranges. Who knows? That's the end of the event story. After all, it's just a replay. So let's go to the main event that I've been waiting to clear it for a long time, and guess what? I'm at 3,905 star gems. Did I put it on Do Not Disturb? No, I did not. Good thing it didn't pop up any notifications. クラブゲームスサンライズウシモンラブ So ライブ I'm pulling back to Love Live All Stars in the Japanese version because we just got incoming stream of a few cards and events, and also Yo's birthday was yesterday, so so we have here Ano no ki no shita de aimashou. So let's meet under the tree. The event UR is Chica. So Chica is natural SP. SR Haneo, no brand girls Haneo. Elegant and guard type. Wow. What a meager live show ability. I mean, look at her active ability. If stamina is below 20, she'll use stamina restored by 50% of her own. Oh wait, by 20% of her own stamina. She'll recover stamina if the total stamina is at 50% remaining. And lastly, if an SR Ruby, have to party train Ruby. So skill activator, pretty good for cheesing if you want to use her on SBL 13.
And then for the scouting SR's Rin, active voltage. Elegant guard Karin. Oh, she's also, dang it, she's also a hyper healer, just like Hanyo. She copied it. And lastly, scouting SR is Kasumi, also known as Just Believe Kasumi. Look at this picture. She's now ready to take on the galaxy. Voltage gain and what's that? Voltage gainer as well. But she will only use her active ability at the start of an East. 77% of her roll appearance. So I don't know who's gonna be the real winner, but I do think Rin is the winner for voltage gain and also skill activation. Not only that, at max limited greases, she would get about 14,000. That is accounting her passive appeal plus. So looking forward to reading the event story probably next week. But for now, let's take on the Dreamlight Parade. And I forgot to set my volume because any of the Ninjagasaki songs that we play will probably get muted. Or get blocked, by the way. So hold on. Since this also affects the what's that? The preparation room. I also have to change the background music. There we go. Alright, more spatial sound for me, not for the... Yes, I do not want to get blocked. So let's start the let's start the cool active Dreamlight Parade. So today we're gonna get additional 2 play points for full and active cards, obviously. And the last stages are Nijiro Passions and Sweet Eyes. So they're alternating one by one. So I'll have to think of a strategy. Now, last DLP stream, it made my live stream broke out because it got blocked because of that song Kaika Sengen. So I decided to move on to using well, I guess down the volume by about 1% of the entire stream. And I have to talk most of the time, and just in case I do not want to get blocked again. you may notice I'm sounding sarcastic, but I'm not. So anyway, bring in Setsuna. Oh wait, I had confirmation on. Oh, yeah. Put Yo, Shizuku, Ai, Karin, Rina. And then I don't want to waste the card's potential, but they'll alternate one by one. And just like before in the Smile Pure DLP, I decided to go with powerful accessories. But I'm pretty sure newcomers for the game will still clear the first stages of this DLP. So let's move all of my strong team here, and actually Kaden has the high ground that Honoka does. Sorry, Honoka. And then here we go. So this is gonna be mostly on autoplay, and yeah, you might just settle in only for 1% of the background music and a little bit of chatter,
because we're starting the 奇跡の時間 DLP. の始まりです。 Alright, so to make sure I won't get bored, I might as well pull up the upcoming stats for the event cards. So let's see here. Oh my god. どこ見てるの？どこ There 見 we て go. るの？ Just to make sure I won't. これでどうです？ Just gonna lower the volume a little bit. ここだにゃ。 Maybe at about 2.5. ここだにゃ。 どこ見てるの？ ここだにゃ。ここだにゃ。 どこ見てるの？ これでどうです？これでどこ見て、ここだにゃ。これでどうです？どこ見て、ここだに。これでどうです？ここだにゃ。 どこ見てるの？ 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 これでどうです？ここだにゃ。 あなたと私が起こした奇跡ですね。ミュージックスタート。まだまだです。準備は万端です。まだまだです。準備は万端です。まだまだです。まだまだです。準備は万端です。まだまだです。準備はまだまだ。準備は万端です。準備は万端です。準備は万端です。準備はまだまだです。まだまだです。まだまだです。
準備は万端です。まだまだです。準備は万端です。まだまだです。準備は万端です。準備は万端です。まだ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 準備は万端です。準備は万端です。準備は万まだま準備は万端です。まだまだです。I did not realize my microphone was muted, and I wasted 3 minutes of talk. I'm gonna pull out, あなたと作るライブは最 here we go. I'm gonna pull out my... Let's just say I'll pull out the browser. That way we can talk about the upcoming cards for the event. And since Wonderland is next, I might as well put it on one. And let's see here. Oh, it's on Kimi no Kokoro. I'm not on DLP. Switch to active team this time. スクールアイドルのキラキラを受け取って。 Ugh. While we're auto-playing this song, I might as well start the discussion on the upcoming, I guess, I would call it Under the Tree event. これでどうです？ So, これでどう the です？ first UR that we're likely gonna go first is Rin. And I do think Rin is the winner because she'll be having voltage gain and skill activation up at the start of an AC, and it affects attribute cards. これでどうです？ So if you were gonna scout her, you might want to look out for her base appeal after practicing every tile at 7,350 base appeal. Stamina is at 5,300, これでどうです？ and her technique is the lowest, but not by a margin. Because her base technique after practicing is at 5.2 thousand. So, これでどうです？ unless if you're running a first year active strategy, this would これでどう work です？ because she's more of a scorer on this. これでどうです？ And as her max limit increases, her base appeal is at 13.1 thousand. Stamina is at 9.6, and technique is at 9.3 thousand. So, if you cannot see, I might as well look it up a little bit. どこにこれでどうです？ The skill activation up. So every time you finish an appeal chance, you will get increased skill activation rate for 5 notes. This is a short-term burst rather than a long-term but small rate. これでどうです？ Let's see her costume. So, yeah, I do think Rin's costume looks cool, still looking girly, and apparently, she looks like she's tiny. By the looks of the background, it looks like she's on a very small world. Remind me like video game Grounded. I haven't played that, but I do think it looks like the scenario that Signs of Spring sets are gonna interpret it, the perspectives of small animals, well, bugs or small animals and large animals. ありふれた悲しみの果て。うちらで楽しいライブを作ろうね。 So I'm liking this card so far because I think they'll do well, and even with 15.6 skill activation rate. まだまだです。 Oh wait, that's critical rate actually.
I'm gonna take it. So next up is likely part 2 of the Signs of Spring Scouting Kaden. So this time, this Kaden is on the defensive side. So Kaden is a shielder. You know what? You know what? Would have been nice if I have to change the window just a little bit. So Kaden is a shielder at 33%. 33% chance to activate, with 20 to 32% of her stamina can be used as shield. Now, what I didn't like from this card is because of one heal at a time. So if her stamina is below 8, and it must be triggered when taking damage, she can only do that twice per live. So restore 28 of her own stamina to the team. Now, her strongest point is stamina, so without limit increases, she would go for 7.7. And her technique is 5,600 and appeal is 4.2, with critical rate of 16.96. Kind of an interesting setup. Her passive is same attribute, 4% to 5.2. Now, I think she's on a scenario that she has the same card setup as Ellie does. Oh, wait, no, the same card setup as Miracle Voyage Umi does in the Battle in the High Seas event. Step 0 to 1 is next. Apparently I might interfere a little bit. Now, for the event, you are Chica. Of course, Chica is the leader for Step 0 to 1. So anyway, Chica's UR this time is an SP gainer, and I do not like it. So, Chica took the L, not because of her event UR stats, but because of her skills. Her primary skill and active ability. So every time an appeal chance starts, she will increase the SP gauge rate, fill rate by 18 for 3 notes. So a meager, short range but large rate. Short range, larger gain. So let's see. For each time she activates a skill, her SP gauge will increase the rate by 33 to 45% for 3 notes, and you have to put her up in second through second years to take advantage. Her passive this time is technique applied to second years, so she can match up with senior cards, although I would not expect her to team up well with Valentine's Day Honoka, which Honoka is one of the winning cards for Valentine's Day event, which ended a few days ago. So, oh my god, that is awesome. So, I forgot to look up on Darren's illustration, but this is what she looks like, idolized. Oh my gosh, I thought my active team almost got done for. Well, first fail, but I wouldn't mind, because the voltage requirement for the first few songs are very easy. So, Kaden's dress, I do think beautiful. Wings are small, but it also attracts her color. Like, glowing blue, patterns are very complex, I like it. And there are butterflies around her, purple. Now, is this referencing to Kanata's Butterfly song?
Well, I would not mind. I do think the costume looks cool. However, her card is on the defensive side. If only she was a healer, and I guess swap the skill and active ability. That would have been easy for her to be, well, to be likable to my preference on defensive cards. And as for Rin, she'll probably be the winner, because of her high offensive stats. So the scouting SR this time is Kasumi, and to start off, she's probably gonna be she's gonna be the leader. I mean, dang the colors. Very yellow, my favorite color. All golden, even her accessory. Letter V. I don't get it. Of course it's Tanoshino Tensai. Nozomi! Nah, she'll pass it anyway. 準備はまだまだです She'll pass it anyway while I'm explaining, Just Believe Kazumi. Now, Kazumi's card, I do think they're all one voltage まだ game. まだです 準備はまだまだです I wouldn't expect her to use much on DLP, but she's pretty much an okay card for voltage game, and however, what I didn't like is that her voltage gain only happens once. So on the first AC, she'll pull out the biggest stat for an SR card. 77% of her own appeal will be used for voltage gain. 準備は万端です Now, if you want to look how average the stats are, her base appeal without limit increases is at 4.7 thousand. Her weakest is stamina at 2.6, and technique is at 4.1 thousand with a critical rate of 12.8. 12.48 actually, sorry. まだまだ And if you were gonna scout まだ either まだです Karin or Rin, まだまだです you might get a chance to scout her more than once, up to 5 times, and her base appeal will increase by up to 8.0, 準備は万 8,000 base appeal. Her weakest is still stamina at 4.5, and technique is is at 7,000 with 21.25. What holds down though is because even she's an SR card, look at her critical あな rate たと though. 作るライブは Now I do think it's pretty fair. Yay! Oh my gosh. Small nose of me down there. Well, sorry. I was trying to like do an explanation on the event. And I do think I'm running out of active cards like pretty fast. So I'm just gonna go for SR and R cards. Who to waste first? I do not have much for offensive cards. So did I waste all active cards already? Tetsuna here. Oh wait. Not here. Cursed Rico here. And Rin here. Kanata here. Nico here. Kimi no Kokoro Kanan. Nijiro Passion Zama and Miracle Wave Daya. You're gonna scout for signs of Spring Rin? Hold on. This is what she looks like idolized. Dad. I'm pretty sure she'll be the winner. Rin is gonna be the winner for this event because of her offensive stats for scouting SR. But I will not expect her to compete
higher than まだまだ other こんなさ scouting 行きま cards しょう with the same attribute and type. さあ行きましょう Well, she is she's indeed very good on skill activation. And I do think the skill activation ability is good enough. Even if it's short range, at least it's まだまだこんなさあ at least it's 行きましょう doable. 素敵なメロディーは奏でよ So back to the まだ SR ま at だこんな hand. の準備運動です Back to the SR at hand. The first scouting行きましょう first event SR that we're gonna ま have だまだ is こんなの準備運動ですまだまだこんなのさあ行きましょう yeah, I know. Yeah, I know 行きましょう Vesturin. I don't think Vesturin dethroned 素敵なメロディーは Vescanon. 奏でよ 行きましょう素敵なメロディーは奏で Like よ素敵なメロディーは奏 Vesturin でよ is still the strongest because of her dual skill. 素敵なメロまだまだこんなの準備運動素敵なメロディーは奏でよ And this Rin is not going to compete against Fescanon or Festsetsuna because not because they are festival cards, but actually a little bit increases. さあ行きましょう Not even close. さあ行きましょう But I do think まだま the だこんな voltage の gain 準 is 備 good 運動で enough す to be a good offensive card 行きましょう for active songs. And you also have to stack up that Rin also focuses on さあ same 行き strategy. ましょう So you can put her まだ on まだ front こんな line. さあ行きましょう And まだまだ if you こんなの have 準 SP or skill activators on your skill activators, what was that? Skill cards or SP ま cards, だまだこ you んな could の use 準備運 this, 動です but you have to use it on active cards. Now, there we go. That's the end. Finally, can I go for Nobran Girls Hanayo? あなたの笑顔が力の源 Now, this Hanayo is an event SR, so do note of that. And this is where Hanayo copied Karen's active ability. If her stamina is below 50, she'll only activate it once per live. So she'll basically restore 20% of her own card stamina that will be used to her team. Now, let's see. Music start, please. Without limit increases, if you're going to get her once, 4.2. 4.2 stamina, 3.1k appeal, and 2.3k technique. The lowest being 7.02. Now, her skill is a damage reducer, so I don't think I'm gonna expect her to use her much in SBO or DLP. Doesn't matter anyway, I still have my UR cards. Now, let's see. Who am I gonna pick next? Put Umi, put Ali. Oh yeah, put Ali on center. Shizuku here. Narumi, Kanata, Riko, Katsuna, Kazumi. Alright. Her passive is at stamina plus. Affects everybody, but look at this, she's very weak. Now, I know it's for everyone because it has a small stat. I would have wished that she would focus it well on same strategy or same year or same type. But I digress. 私の思いも I'll have to 伝えろ tolerate that anyway. So if you're gonna score her in... If you're gonna get her through an event, through the event, like... Like at least 2 copies of No Brand Girls Hanyo, you would be looking up at 4.4k appeal. Huh? これが行くわよこれが今の精一杯です I noticed my internet fluctuates for a while and I have to pause a little bit. 4.4k appeal, 5.5 stamina, and 3k technique. I think that's what most players will get her by the end of the event. And lastly, Happy Party Train Ruby. これが今の精一杯 So です
Ruby is a skill activator, and she'll benefit base appeal for first years. これが今のせい行くわよこれが今のせい Long story short, her technique is the highest, but look at her critical rate, 27.02. 行くわよ This might be the fact that she has high 行 appeal. くわよ She has higher appeal stat, and then her technique is her powerful stat, and the fact that she is also a skill card that makes her a desirable critical hitter. 行くわよこれが今のせい行くわよ And skill activation rate for 5 notes. This applies to first years too. It is short range, I guess, but the small increase is good enough. So she'll benefit mostly on the first 行 years くわよ very well. Oh wow. Oh yeah. Doesn't matter if I fail. I still made it through this stage. So without limit increases, 3.3 and technique at 4. But what happens if you do get her limit increase? 3.7 appeal, 2.7 stamina, 4.5 with 28%. So it's 1% difference, あな but たの笑顔が a small number can mean a big difference. Okay, wrong team. 練習の成果を発揮しましょう Alright, so that was all for the event SRs finally. Now for No Brand Girls Haneo, they still put, well, most of them on the rain. Now, I'm pretty sure all of them will be dancing in the rain, similar to Love Live School Idol Festival episode 11, where they had to perform at the school rooftop, and everything is raining. さあ行きましょう So, kind of looks like a good nod to the series that also made a reference to as well in All Stars. And lastly, for Ruby, Happy Party まだ Train まだこ Ruby. んなの準備素敵なメロディーは奏で It's just like まださあ行きましょう it's just like Yoshiko. Ruby also had this pose at the 素敵 end, なメロディーは奏で like near the final chorus, where the train station is at night. So まだまだこんな overall, の I 準備 do 運動で think す the costumes look good. I will expect 行きましょう to get these 行きましょ with う a few limit increases from the 素 event. 敵なメロディーは奏でよ And let's see here. And Ruby might be a まだまだ good こんなの SR, 準備運動で but す I will not expect her much on 素敵なメロディーは奏 DLP. でよ She'll be good for fillers. DLP filler because 素敵なメロディーは you want to 奏でよ benefit her on first 素敵 years, なメロディーは奏で and よ if you want to focus on skill activation for the next まだまだこん SPL, なの準備運 it'll 動 be 素敵なメロディ probably ーは奏で the よ SPL 12, which will happen in 1 to 2 weeks in Japanese version. If you're just starting up in the Japanese version of the game, you might want to あなたの might 笑 want to 顔 use が her in 力の源 SBL. です Just saying, because you would use that if you want to run first year strategy. So overall, out of the two, Kaden very good for shielding. I do expect that 大切な君へライブで届 I け do るわ expect elegant teams will use her, but only time will tell if she will be useful or, well, her active ability will be useful. And lastly, Rin. 行くわよはこれが今の精一杯では So Rin's ultra rare card is これが今の is 精一杯 the で bread 行 and くわ butter よ winner, but I wouldn't say bread and butter better than Setsuna or Kaden. So I'm expecting
they'll be scouting for Rin because of her offensive stats. I mean, you cannot disagree that the base appeal is high enough for max limit increases. But I do think most of them will just get her no limit increases. So it will take a long time before most of them will get Rin's card to its full potential. これ行くわよ。は行くわよ。行くわよ。はは Oh, that's pretty much it for これ the. が今の行くわよ。 That's pretty much it for the upcoming event in Japan. Now I will expect some of us playing in the Japanese version to have at least a guide video on in-depth guide video on これが行くわよ。 taking on if anyone's planning to scout for either Rin or Karen. That'll be good, I guess. Wow, I guess Ellie took the highway and go to sleep. Hold on, I'll be right back. I just have to get a glass of water. My throat hurts at the moment. Because I do get my DLP tokens. So hold on while I grab a glass of water. Alright, looks like I'm back. And I got my cheesecake ready. So, where's my active team? I hope they'll make it. 練習の成果を発揮しましょう。 Otherwise, I will have to interfere a little bit and just, well, guns blazing all the way, all the way near the end. 素敵なメロディーを奏でよう。素敵なメロディーを Now 奏 I でよ kind う。 of like Kira 素敵 sensation な of メロディーを people 奏でよう。 dancing around, as well as Emma and exciting animal Setsuna. Yeah, fair. そうね。素敵なメロディーを奏でよう。
まだまだこんなの準備運動です。 We're almost there. Anyway, I do think that's ま gonna だ be まだ useful. こんなの準備運動です。素敵なまだまだこんなの準備運動です。 Now, まだ I まだ haven't. こんなの準備運動で Now, I す。 may not さあ have done 行きましょう。 an upcoming 行きま lineup しょう。 for さあ行きましょう。 on reviewing a little bit on まだまだ素敵なメロディー。 we さ got あ a 素敵 few なメロ sets ディ that ー I は奏でよ。 missed, but さ I あ have to 行 explain き a ま little しょう。 bit on the 素 upcoming 敵なメロディーは奏でよ。さあまだまだこんなの on 準 the 備運動です。 upcoming 素敵なメロディーは White 奏でよ。 I'm skipping さあ the 行きましょう。 I'm skipping the ultra rare cards for this time さあ because 素敵なメロディーは奏でよ。まだまだこんなの準備 I 運動です。 I already made a brief explanation, brief rundown before switching to さ the あ Japanese 行きましょう。 version. So, Best 2 Rin is gonna be the winner for this month's for this cycle's event, second festival scouting. I don't know if I actually did あなたの笑顔が力の源 hard です。 rundown on the pure white event. Well, the white day event, which will be next after SBL 10 arrives. You know what? Empty the entire ミュ team. ージックスタート。 Empty the entire team while I try to pull out the next line, the next event, which is White Day in the global version. We're only 2 events away until the Japanese version and global version gets synced. And we wouldn't forget Hanamaru. 行くわよ。 I'm pretty sure, what's this? I'm pretty sure some of us have visited the website. Oh, これが今のせ行くわ Just to よ。 look up on the upcoming cards, but I do have to think, 行くわよ。 Hanamaru's pure white これが今行くわよ。 will be probably, は will be こ probably 行くわ a よ。 good idea. これが今の精一杯です。 However, she これが fell 今の under 精 the 一杯です。 same first year smile lineup collection. So you have 行くわよ。 Mononoke これが Dorina, 今の精一杯で Moon Rabbit Shizuku, す。これが行くわよ。 Festival 1 Chioriko, これが行くわよ。 Flower Symphony Kazumi, Little Rabbit Ruby, and now we have this, Pure White Hanamaru. 行く。これが今のせは行く。は So, this is what our stats look like. I'm pretty sure everyone will see これが this 行くわ when よ。は it arrives in the これ global が今の version. 精一杯です。これが今は So, I 行くわよ。 not, は I do not need to know a little これ bit が on 行くわ this よ。 event because it's pretty much easy to score it up. これが今の精一杯です。 So, let's see, Ultra Arena. これが今の精一杯です。 Aww. Now, pretty sure I do not like, well, stamina damage reducer for 4 notes, and she gains shield whenever we pass an appeal chant. So, for highest status stamina, lowest is technique. Just a little brief rundown on the あな cards. たの笑顔が I will not explain on these cards again because, like, in full detail, because I'm pretty sure someone else will take a look at in depth on those cards. For now, I'm just gonna give you a brief rundown and what it looks like. So, event UR is Kotori, and she's gonna be a good SP filler. 6 to 8 at 33% chance, but her active ability is critical plus. But the good thing is that it is permanent. So increased voltage gain from critical nodes for 1.2 applies to everyone.
while this small, I do think it's a pretty snappy idea. However, what I didn't like is that her stats are balanced. So all-rounder, there's small gap between stamina to appeal and appeal to technique. The strongest stat, however, is on technique. So even at this limit increase, the difference only comes out if you want to hear her in the event. Alright, so Yoshiko, Miracle Wave, Ai, Kotori. Actually, put Love You, My Friends, Aiwu, Yoshiko, Firebird, Karin, and then what else? Yeah, I'm pulling out my stronger cards already, because who knows, I might not make it. Anyway, alright, for the SRs, not gonna say much, but voltage gain for Nozomi. She's also a scouting SR. あなたの夢、私が叶えてみせる You よ。 only have Miracle Wave Yo. You can get her through the exchange shop once the event starts. And she's a shielder with stamina restored, similar to her どこを見てるの？ similar to her initial Yo card. こういうのは That's どうかな？ ultra rare. どこを見てるの？ 4% chance. Probably 油断大敵です。 tagging damage どこを見てるの？ from 2,000 or more. こういうのはどうかな？ And lastly, she is a shielder. So natural guard, you got a shielder. And finally, the second SR you get is Nijiro Passion's Emma. And 油断大敵です。 Emma would like to hug Rina now. こういうどこを見てるの？ SP Gainer, こういうのはどうかな？ why not? And finally, SP Gauge. However, this active ability does not make こういう sense. のはどうか？油断大 SP 敵です。 Gauge gain its どこを concept. 見て Of る course, の？ you will use her if you want to tackle on an 油断 SP 大敵です。 on the SPAC. こういうのは But どう it か wouldn't な？ be useful if you want to use her on other こういう ACs どこを見てるの？ that don't need SP どこを見てるの？ very early. So 油断大こういうのは yeah, どう keep か in な？ mind if you want to use 油 her. 断大敵 And です。 technique plus on herself. どこを見てるの？ So こういうのはどうか what な？ you do? 油断大敵です。 I would You done say type? I have no idea who will win. どこを見てるの？どこを見てるの？ I have no idea who would be the winner, but Hanamaru is gonna be another 油断大 first 敵で year す。 smile, another card as part of the first year smile trinity. No, are you kidding me? I saw that my I saw that my voltage requirement is way too low. For next DLP, I don't think it's gonna be cool and active. The next DLP for the global version will be the Nijigasaki Dream Light Parade. Right, I will have to interfere now. 開演だね。ドキドキしちゃう。I will have to interfere now because I saw that the initial こう run いうのはどうかな？ for my autoplay is not working well. It 油断大敵です。 only made it to about A rank voltage. どこ？油断大敵です。 This こういうのは tastes どうか？ delicious. どこを見てるの？どこを見てるの？どこを見てるの？ I'm 油断 having, 大敵です。 I'm having cheesecake now. It's very delicious. 油断大敵です。
油断大敵です。 Please, Kotori. Wait, Oh yeah. I thought it's what's that? White Day Kotori. 油断大敵です。フルパワーで行くよ。行くよ。Yeah, I'm eating cheesecake. どこを見てるの？どこを見てるの？ It's delicious. Although it's not どこを見てる either の？ New York cheesecake or souffle. Or even no bake cheesecake. It's just regular cheesecake. Uh, どこを見てるの？こういうのはどうかな。油断大敵っすよ。イエイ。 Alright. Done. どこ？こういうのはどうかな。油断大敵です。油断大敵です。